Eres tú quien tiene el poder de brillar con luz propia y hacer renacer tu autoestima, tu amor propio, y sentirte valioso, un ser positivo. Sé fuerte, sé valiente en cada obstáculo. Brilla como el sol, sin temor a los demás. Tu confianza y autoestima no deben menguar. Sé orgulloso de quien eres en esencia, y verás cómo logras maravillosa presencia. Descubre tu grandeza en cada paso que des. Cree en tus capacidades, no te menosprecies. Amigo mío, recuerda que la autoestima se nutre de tus triunfos y logros, porque en ti reside un ser único y sobresaliente. ¿Sabes? Eres perfecto tal y como eres hoy. No permitas que nadie te haga dudar jamás. Tu autoestima es un tesoro invaluable, que debes cuidar y valorar, como algo especial. Confía en ti, y verás cómo todo es posible. Enamórate de ti. En el vasto universo de tu ser, se esconde un tesoro por descubrir, un amor genuino, que en tus ojos se refleja, al reír. Enamórate de ti, pero, sin condiciones, sin buscar aprobación en otros. Eres un ser lleno de virtudes y pasiones, y mereces ser amado sin antojos. Aprende a escuchar tu voz interior. Esa que te impulsa a perseguir tus sueños. Ignora los juicios externos, y construye tu camino, sin más dueños. Ámate en las noches de tormenta, cuando los miedos intenten dominar. Siembra semillas de amor en tu jardín. Cuida cada rincón de tu corazón, y nunca permitas que alguien dañe tu sentir. Valorarte a ti mismo, es un arte. Un arte que requiere paciencia y constancia, pero, te aseguro que valdrá la pena. Así que, mi hermoso amigo, enamórate de ti, sin medida, porque eres único y especial. Cuando aprendas a amarte de verdad, te aseguro que encontrarás la felicidad, sin igual. Enamórate de ti, querido amigo, y nunca dudes de tu propio valor. Recuerda, eres un ser hermoso y bendecido, con un amor propio, que es puro esplendor. Mi noche oscura, me tienta, pero no flaqueo, ni desisto, por más cruel que sea. Más allá de este lugar de ira y llantos, el horror de los años, no me encontrará jamás sin alma. Soy el amo de mi destino. Soy el capitán de mi alma. En el fondo de mi ser, una llama ardiente y poderosa, comienza a crecer. Es mi voz interior que me impulsa a creer en mí mismo, y renacer. A las dudas y al temor, ya no les permito que me hagan sentir inferior. Soy valiente y fuerte. He dejado atrás las inseguridades y los miedos. Me he liberado de las cadenas que me tenían prisionero. Ahora, con pasos firmes y decididos, avanzo sin detenerme. Sé que merezco amor y respeto, como cualquier ser humano. En cada palabra que pronuncio, en cada acto que realizo, encuentro la confianza que necesito. La crítica destructiva ya no me afecta, porque he aprendido a amarme y a aceptar mis defectos. Mi valor intrínseco está en mí, es infinito. Y mi autoestima se fortalece día a día, con cada paso que doy. Así que, mi bello amigo, aquí estoy, renacido. Con una autoestima más sólida, dispuesto a enfrentar cualquier desafío. Porque sé que merezco vivir una vida plena y en armonía. Mi bello amigo, con tu permiso, te daré un consejo. Enamórate de ti, después de la vida, y luego, de quien tú quieras. Deja de buscar desesperadamente la aprobación y el reconocimiento externo. Sé tu propio espectador, y busca tu propio aplauso. Acepta tu rareza. Algunos te adorarán. Otros no lo harán. Pero, ¿a quién le importa? Preocúpate por amarte a ti mismo, y no por amar la idea de que otras personas te amen. Es muy difícil que todos los demás te amen, pero más difícil y triste es fracasar en esa espera. La mayor sabiduría que existe es conocerse uno mismo. Si te conoces a ti mismo, alcanzarás un nivel de sabiduría cualitativamente superior.
Escúchame muy bien, por favor, tu tarea, amigo mío, no es buscar el amor, sino, simplemente, buscar y encontrar todas las barreras dentro de ti, que has construido contra él. Para encontrar el amor, hay que derribar todos los obstáculos que tienes en tu mente y corazón. No te sacrifiques demasiado, porque si sacrificas demasiado, no hay nada más que puedas dar, y nadie se preocupará por ti. Cuida tus recursos, no los agotes en el primer arrebato. Si no te amas a ti mismo, no serás feliz contigo mismo. Si no puedes amarte a ti mismo, no puedes amar a nadie más. Muchas personas sobrevaloran lo que no son y subestiman lo que realmente son. No seas uno de ellos, por favor. Querer ser otra persona es un desperdicio de la persona que eres. Yo, te lo digo de corazón, prefiero ser sincero conmigo mismo, incluso ante el riesgo de hacer el ridículo ante los demás, en lugar de ser falso e incurrir en mi propio aborrecimiento. Cuando dejas de vivir tu vida, basándote en lo que otros piensan de ti, la vida real comienza. Uno de los mayores remordimientos que vas a tener en la vida es ser lo que otros querrían que fueras en lugar de ser tú mismo. Sé fiel a lo que existe dentro de ti. Responde a tus anhelos y necesidades. Y recuerda, nunca es demasiado tarde para ser lo que podrías haber sido. Yo me he dado cuenta que a algunas personas los disfraces no las disfrazan, sino que las revelan. Cada uno se disfraza de aquello que es por dentro. Lo que demuestras en el exterior refleja cómo eres en el interior. Muchos podrán tener lo que tú tienes, pero nunca podrán ser lo que tú eres. Por eso, mi hermoso amigo, te pido que vivas orgulloso de ti. El que tiene fe en sí mismo, no necesita que los demás crean en él. Si eres tú mismo y lo expresas, la gente te admirará por eso. Hasta que no te valores a ti mismo, no valorarás tu tiempo. Hasta que no valores tu tiempo, no harás nada con él. Valora tu tiempo, es lo más preciado en esta vida. Nunca lo olvides. El amor propio es la fuente de todos los amores. Quiérete mucho. Quiérete tanto, tanto, que nunca tengas que rogarle a nadie, para que se quede a tu lado. Ahora, por favor, piensa en todo lo que serías capaz de hacer por la persona que más amas, y hazlo por ti mismo. Nunca es tarde para darte cuenta de que mereces lo mejor. Celebra quién eres, en lo más profundo de tu corazón. Ámate a ti mismo y el mundo te amará. No puedes estar tan desesperado por recibir amor, como para olvidarte donde lo encontrarás siempre, está adentro. Todo depende de las propias actitudes y decisiones. Yo, a medida que empecé a quererme, dejé de ansiar tener una vida diferente, y pude ver que todo lo que me rodeaba, me estaba invitando a crecer. Amigo mío, si no estás contento con tu apariencia, tienes que preguntarte cuánto amor propio tienes. Y, te aseguro, que ese puede ser el fin de tus angustias. Atrévete a amarte a ti mismo, como si fueses un arcoíris con oro, en ambos extremos. Hazte una promesa a ti mismo, en este momento. Declara que eres digno de tu tiempo y tu energía. Atiéndete a ti mismo, de la misma manera que atiendes a tus flores. Sé amable. Cuidadoso. Permanece vibrante. Y florece sin vergüenza. Sobre todas las cosas, cuida tu corazón, porque de él sale la vida. Los sentimientos, hay que cuidarlos, porque que son la parte fundamental de la vida. Conocer a otros, es inteligencia. Conocerse a sí mismo, es sabiduría. Manejar a otros, es fuerza. Manejarse a sí mismo, es verdadero poder. Conocer tus pensamientos y saber controlarlos, es el verdadero poder. Recuerda, cuando descubras algo que alimenta tu alma y te trae alegría, encárgate de quererte lo suficiente y hazle un espacio en tu vida. Cuando encuentres lo que te hace feliz,
no lo dejes ir. La ira, el resentimiento y los celos no cambian el corazón de otros, solo cambia el de uno mismo. Los sentimientos negativos no afectan a quien van dirigidos, sino a quien lo siente. Ámate. Cuídate. Valórate. Respétate. Quiérete mucho. Y lucha por tus sueños, si no quieres verte luchando por los sueños de otra persona. El día que aprendas a quererte, vas a estar con quien quieras, y no con quien puedas. Tú, vales por lo que eres, no por lo que los demás digan o piensen de ti. Cuando somos capaces de conocernos a nosotros mismos, rara vez nos equivocamos sobre nuestro destino. Si crees que aún no has conocido al amor de tu vida, mírate en un espejo. Ahí lo verás. Nadie te va a querer como tú. Nunca permitas que nadie te quite tu amor propio, porque te estará quitando tu fuerza, tu más preciado tesoro, tu felicidad. Valorarte es entender que si alguien te va a querer a ratos, es mejor que no te quiera. Si ya sabes lo que vales, entonces no busques menos de lo que mereces. El amor propio repara lo que otros rompen. La suerte para triunfar en tu vida se llama creer en ti. Yo me preocupo por mí mismo. Tanto si soy el más solitario como el que tiene más amigos. Siempre me voy a respetar a mí mismo. El respeto hacia uno mismo es lo primero que debemos tener. Antes de diagnosticarte con depresión o baja autoestima, primero, asegúrate de no estar rodeado de personas tóxicas. Cuando descubres que tú puedes ser el mejor fan de ti mismo, abandonas el hábito de mendigar la aprobación de los demás. Siéntete orgulloso de ser quien eres y aprende a colgarte las medallas, primero a ti mismo. Amigo mío, por favor, para lograr una vida hermosa, como aquella que danza en tu imaginación, debes darlo todo. Trabaja, si quieres tener esa vida que tanto anhelas. Con el tiempo, aprendí que las personas que me fallaron son las mismas que sin querer me enseñaron a quererme un poco más. Amarse a uno mismo puede ser el comienzo de un gran romance que durará toda la vida. Ser auténtico es ser imperfecto, digan lo que digan los demás. Una sana autoestima nace de la profunda convicción de que no tienes que demostrar nada a nadie. Mi hermoso amigo, recuerda siempre esto. No solo tienes el derecho de ser un individuo, sino que tienes la obligación de serlo. No importan las dificultades, eres una persona única y valiosa. A menudo, las personas dicen que aún no se han encontrado a sí mismas, pero el sí mismo no es algo que uno encuentra, sino algo que uno crea. La baja autoestima es como conducir por la vida con el freno de mano puesto. No dejes que los bloqueos mentales te controlen. Libérate. Enfrentarte a tus miedos. No seas una copia de nadie, busca tu personalidad. El miedo todo lo paraliza. Amigo mío, cuando la situación es adversa y la esperanza poca, las determinaciones drásticas son las más seguras. En situaciones difíciles, las decisiones más radicales resultan las más convenientes. El autocuidado no es un acto egoísta, es simplemente el manejo adecuado del único don que tienes, el don por el que estás en el mundo, para ofrecer a los demás. Cuídate, nadie lo hará como tú mismo. En algunas ocasiones, alguien pueden agredirte en tu dignidad, pueden burlarse de ti, pero nunca te podrán quitar tu esencia, a menos que te rindas. No te rindas, lucha siempre. Enfrenta las partes oscuras de ti mismo y trabaja para desterrarlas con la iluminación y el perdón. Perdonarte a ti mismo es un acto de amor. De querer ser, a creer que se es, va la distancia de lo trágico a lo cómico. Creer es tener fe en algo, y querer es saber que puedes obtenerlo. Te haré una pregunta. ¿Por qué te preocupas por lo que los demás piensan de ti? ¿Tienes más confianza en sus opiniones que en las tuyas?
Yo te aconsejo que te enfoques en lo que tú piensas de ti mismo. Creer en uno mismo te ayuda a superar los retos que la vida proporciona. Nunca bajes la cabeza. Manténla siempre en alto. Mira el mundo directamente a la cara. Eres libre. Eres poderoso. Eres bueno. Eres amor. Tienes valor. Tienes propósito. Todo está bien. Si no sabes cómo relajarte y estar satisfecho con lo que tienes. Si no sabes apreciar la belleza natural de tu entorno. Si no sabes cómo ser simple, entonces, aunque poseas todo el dinero del mundo, todavía serás miserable. Sí, el dinero es importante, pero este no es suficiente para otorgarte bienestar. El valor de la vida no está en la duración de los días, sino en el uso que hagamos de ellos. Un hombre puede vivir mucho, pero muy poco. Si quieres valorar tu vida, debes hacerlo a diario, no solo en momentos esporádicos. Aprecia cada día, y no desaproveches el tiempo que tienes para hacer algo con ella. La vida es el regalo más grande que jamás se podría concebir. Una flor que avanza a través de la tierra oscura hacia la primavera, sabe de alguna manera, en lo profundo de sus raíces, que vendrá la luz y el sol, y tiene más coraje y más conocimiento del valor de la vida, que cualquier ser humano que he conocido. Si te encuentras en un momento crítico en tu vida, a veces, la única solución es resistir, con la certeza de que en algún punto, la luz te invadirá. Mi hermoso amigo, en los momentos libres del día, te aconsejo de contemplar la pérdida de todo lo que valoras en la vida. Involucrarte en tal contemplación puede producir una transformación dramática de tu perspectiva de la vida. Puede hacer que te des cuenta, aunque solo sea por un tiempo, de lo afortunado que eres, de cuánto tienes que estar agradecido, independientemente de tus circunstancias. Haz este ejercicio, y verás cómo miras con una perspectiva diferente aquello que has logrado hasta ahora. La vida es corta. Deja de preocuparte tanto. Diviértete. Sé agradecido. Sé tú mismo. No permitas que otros te desanimen. La vida es una oferta única. Vívela al máximo. Aprovecha esta oferta. Empieza por vivir. Muchas veces, decimos que la vida no tiene sentido, cuando en realidad, tenemos que decir: no le estoy dando sentido a mi vida. Depende de ti y no de los demás, procurar tu felicidad, tu alegría y satisfacción. Lo peor que puede hacer un persona es llegar a la posteridad de su vida y descubrir que ha vivido atrapado bajo el paradigma de alguien más. Nunca es demasiado tarde para decidirte a vivir tu vida. Amigo mío, solamente tienes una vida y un cuerpo que cuidar, y es mejor que lo hagas bien. Nunca se sabe lo que puede traer el mañana, y, por lo tanto, es mejor que vivas esta vida lo mejor que puedas, y estar agradecido por todo lo que tienes. Al final, de eso se trata, de vivir tu vida de la mejor forma que creas. La mejor forma de valorarla es demostrarlo en la práctica. Si quieres cambiar tu vida, intenta dar las gracias. Cambiará tu vida poderosamente. Los grandes cambios empiezan por empezar a dar las gracias por las cosas sencillas y pequeñas que tienes. Quien cultiva gratitud, cosecha alegrías en el huerto de la vida. A mí, se me ha dado tanto, que no tengo tiempo para reflexionar sobre lo que se me ha denegado. Mi querido amigo, cuando aprendes a valorar y agradecer lo que tienes, dejarás de pensar en lo que no tienes. La gratitud convierte lo que tenemos en suficiente. Aceptar y apreciar lo que posees te hace sentir contento con tu condición de vida. La aritmética más difícil de dominar es la que nos permite contar nuestras bendiciones. Identificar tus bendiciones puede ser un desafío, pero es esencial para vivir una vida gratificante. Sentir gratitud y no expresarla
es como envolver un regalo, y no darlo. No basta con solo sentir gratitud, es necesario expresarla. Perdonar y agradecer las lecciones aprendidas, incluso de las experiencias dolorosas, es un acto de gratitud. Dar las gracias es parte de un buen perdón. Mi hermoso amigo, si algún día te encuentres en un callejón sin salida, no te preocupes, sal por donde has entrado. Para depender de ti mismo, tendrás que pensar en ti, como el verdadero centro de lo que te pasa. Deja de atribuir a los demás todo lo que te pasa. Ser feliz es sentir las convicciones de estar en lo correcto. No puedes alcanzar la felicidad si estás siempre dudando de si se estás haciendo lo correcto. El paso más importante en el crecimiento es volverse un conocedor de uno mismo, de lo peor y lo mejor de sí mismo. La autoestima y la autoexploración son dos de los elementos más importantes en la vida. Nadie sabe las goteras de una casa hasta que está adentro. Para conocer los problemas de uno mismo, hay que conocerse bien. El autorrespeto, amigo mío, es defender la dignidad, por encima de la necesidad de aprobación. Estar cerca del que más sabe, hace más sabio al que no sabe. Es importante valorar con quien te relacionas, ya que las amistades te afectan y pueden hacer que aprendas con mayor facilidad. Soy Jorge. Gracias una vez más, por acompañarme en este hermoso viaje, llamado vida.